Hare Krishna, bo video khe Chubu Sumo Mthi ni part 2 ma se. Boro wo ta chung Gita ni kautheh no pho phnuhlai nai. Chubu Sumo ni mthi rao ni kau sa man skang wo. Bo chini Kaubru Gita. Boro wo chapter khe 10, mpra na, mpra khe chima. Kautheh khe 38 bai 39 wo bo kautheh rao tong na. Krishna sa mi Arjun no, ostro rao ni bsing yo khe ang phraing, msu rao ni bsing yo khe ang Surabhi, bsa achai rinaima phaing yo khe ang Kondorpo, sainglaimo ni mtai. Akhe chubu rao ni bsing yo khebu ang Basuki. Are hing ye samo ma hna khe. Abo ni lai te drehma kautheh yo, 39ma wo khe saphi mi. Mkhrouh gbang chubu rao ni bsing yo khe ang Ononto. Akhe toi yo tongnai rao ni bsing yo khe ang Borun mtai. Thoipai thanngnai mpha rao ni bsing yo khe ang Oryoma. Akhe aing bai mphung yagnai ni bsing yo khebu ang thoimo ni mtai Jom. Bo chubu ni kautma no sa thing yo, aini bektigoto, aini saguthe ni kautma pho samai sing tham se, uskang phuhmo lo, ayong broi mtai ongmo ni sraddho khelai naima hing ye, Tuiksuma para wo thanng salai mi. Arphuh wo saluhluh wo thanngmo se watoi wa thanng khe ba, Tuiksuma toi torkhlai ye, toi kcheh ri ye, manailai tong mi. Aro baluh tha na, para dai suhmai ya hor onglai tha. Toi ktor kcheh ri ma tong khe ba. Aini loge wo khe Brajabihari Prabhu tong ou, Madam pha, chungklang ni khe ye thanng salai mi, sraddho ni odhibas rao kma rao khe nai hing ye thanng salaimo se. Abo se, abo ukha kroiha toisa hachu rao khe, sa chapra bopra dei khe ye sam rao sa tong ou, aboro no. Chubu no kaphih di ong tham klái ou, aro su ya. Khe chubu khe maton se klái ou bo. Kongmai bo banaima jama kongmai mstong chá ye ye khe kormo khe ma. Abo su ye, abo se aro thoichi khe phai tha na khe. Abo khe chini Brajabihari Prabhu no, Prabhu chubu de ha ta, bung pho nuruh ha chubu. Ang pho nuruh tha na khe chubu. Bang se tor ya. Are pho khe su phira bai khe. Khe abo no, thui rao are khe sehkhouhlai ye, doro ni ma khari msong ha. Thik thik niyom, boido ni niyom khe phathi bai, phathi mku khuh ye se rama hoih ya kha ma se. Arphuh bro phathi tathi naituh, naituh sla phisni khe. Aini bag wo khe matang tongphi ou, bo mchang du khatma rao, o jogo togo khe rao wo ni, makma rao ni tongphi jao na khe, abo ma bai, bo bai se khasna hing bag ni phut kari lai, Pujari Prabhu abo Madam pha no, Brajabihari Prabhu no phut ma khari jamsa. Kha ye resa thannglai ha para wo, Tuiksuma para wo. Khe lama hindui hindui no Madam pha bini bihih no call khe khlai khe, ja Ananda Bazar kha bai khupor mai le pai tha na khe. Aini nung brouh rao no pho khupor ya ongklái ou, brao salai salai khe ong ya. Khe para souh khe, para brouh pho naisaolai phi bi tong ha le khupor mai sao phi se. Arphuh wo no bo ukha kroiha wo tongnai chini Debo Damodar Prabhu, bung pho je pho khorang bag theke call khe saja ha, uana phi jam na khe aing khe. Ma manu ba bro tong mi, ale ro Tuiksuma souhphai ha, hima sa phi ha. Pre. Chung le are are khe khna tham je chubu bai suh mi ma, bro ba tong ha, bro ba chá ha. Abo Binod Damodar bai sasa pho. Abo bai sasa khe bung pho Debo Damodar Prabhu tangsmai pha. Bung pho ro khe saja ha na. Ma sa ha ta uana di, ma pho ong ni ya le asuh le hing. Para brouh aro chung no mchu sora nuh so ye. Pai ha, ma hingsa phai mde, hing ye saphi tong le. Abo khe, hingsa no phai ram no ha. Are hing khe, pre, Are hing bung pho ma tang sa ha, jai jai khe. Kabo Dettol rao kma rao juga brang pho dukan ste a tongphi jao aro para wo. Abo Dettol rao kma rao kari ye brang pho no rilai phi ha, ang khe kumui song ai bihouhgra tong no wo thanng ha. Aro sa ha chouh ye tui hok kukhlai. Brouh se chre ong thanngpai ha loge loge se. Ang tui ku ma raisamo nchi se. Souhphai pai tha na khe para brouh. Khe abo nouhphang rao srado khe ma, nouhphang rao aibi song dol rao la phaipai thanng sa ha. Tre para brouh rao bo phai ha. Tui ku tong phuh wo se bthi sanaima se chini baigna Joyonto song rao pho sa phai mi sa ha. Bung bthi saphimo khe tentoi bai khuntuh blai no touhphrih ye thuhnai hing saphi jao na khe. Khe tui ku hok pai jai ong khe abo chini para ni, chung khe matang se hingphi ou aro para ni pujari. Emne mung khe Mithila hing yag si jao chini aini lai houhgra se. Bung pho no phaiphi ja. Bung khe, Probhu, ang le skang phuh wo suhmo kangla bai se hamphi mle hing ye bung pho abo srado khe ma moi ni kangla lahaing riphi se touh ye the phi jam sa bo pho. Are khe jan jan simon thi keha keha khe, Kirton Joi hingnai Probhu khe, bung khe Koldandoi bini pho sa bara tongphimo. Koldandoi phu pho ham hing saphi bung pho abo tei bini phaiphi ja. Tre keha saphi ja, aibi houhgra bung pho sasa mthi siphimo tongphi. Bung khe aloe vera changma akhe sikhlai phi ja. Are khe bo bonsa, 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 suhkhlai ma bo, abo tei samo Mithila hingmo bung no ma suhphi ja ha, khe kaha. Abo brao bodei khe seba khe saolai ja ha na. Arphuh no salaimo khna mi, chubu sumo le, tui baih khe gothi ya pho, are hing saphi yo na khe sa. Ang ba siya tei ya, tausa no tha na khe. Tui baih thanng khe gothi tei ya, bis kam de tang de. Abo tre salaimo khna mi, chubu sumo le, abo mthoi khe chubu no búthaih khe tre bis bari ou hing pho khna phi ou na khe. Are khe samo tong. Khe keha keha jan jan ni simo salai tham na khe. Chubu le su khe, msu khe nari nai ya hing sa ou. Chubu bis bai khe ja ni msu khe kthalai ya. Chubu dung dung bis kroi thaohma su pho se, msu khe phu dei thanng khe, abo pho bis gnang khe se ong thanng pho. Bodei khe ong bai ye chubu ni bepar wo brao niyom rao gbangma samo khna thanng na khe. Khe doctor line rao pho sasu samo khna phi mi, chubu su khe hingruh ri nai ya, akhe thu ri nai ya pho, muhtri thanng ri nai ya. Mang khe fit ong ye thoiping thanngmo nta wo, praing re thanngma pho kláima ong na khe bis ni ta khe o. Doctor rao le abo doro ni khamo, khasomo rao no pho ta kha di se hingphi ou. Abo khasomo khe, je khasomo jora wo le abo sao thanngma rao, kma rao nosto thanngma, abo rao sujuk tong hing ye, gothi ya hing sa ou na khe bra khe. Khe hakcha nokcha doctor bai kaohlai chalma tongnai rao le khe, sama ha boido rao bai pho no ma khe phi rao doctor si phai mi yang khe. Boido rao ni niyom khe bodei rao no ong ha. Boido, chubu ni boido ongnai rao khe chubu pho ma búthaih phi ya pho, abo brao salaimo khna bijam. Abo boido ongnai rao niyom niti thirma tong kau ha na. Abo asuh pho ma nang ya, kmang ya khe mthi touh ye. Abo rao no sa no, hing ye khe abo joto nang phuh wo no. Chubu ni mthi tre, tei phuh wo samo, skang video wo samo, msoi haingchu hingmo ni loge wo, tre mungha mthi khe bo taoh photo pho phnuh nai. Nang joto sipaimo se, bo se, bo no khe, mayung muhkhoi se hing ou, mayung muhkhoi tui se bo ha bsing yo se, phabo chuda khe nai khe se ong thong. Bo mayung muhkhoi bai, abo msoi haingchu no touh khe ye se, phnuhnaima se pho. Abo phu khe, chubu ni bis kchangkhlaima thanngnai, kaohma thanngnai. Bo no sini laruhlai di. Hamsing yo se tong ou, khe. Tabo chu dei khe no ong tong ou mata rao pho se. Khe bodei khe no bo nang joto keha kesu doctor wo tuibi nai kchalma rao ong tong khe bodei ma mthi rao bai pho bebohar khe ye chubu simo bislái nai. Khe hospital rao wo tuibi mai khe no kaham tha doctor rao samo mote. Brao khe anti venom bis no taing khe mai naima tika rao saline bai pal khe ye chiji kausing ri yo na khe. Abo dei khe hing khe bis gnang thaoh chubu rao pho se kongskuh rao kau khe hamma thanng. Khe bo kongmaiha rao kmaha rao besi bis asuh so age re thai ma khe kongdouh rao kaumo bai pha are mi sa ou. Aro para wo are khe hoha kchangma khe no thuphi thanngmai mjong ha, kau kroi ma pho ong ya khe kchangma khe se. Aibi se hor wo tre mthi bung khnaphimo ma khe phi jao aibi houhgra. Belsan ching ya ou. Bung khe hor wo bahcha ye, ano khatusma nuhphi ja mi bo jongra ni mklong no hu ye siphi rao bo. Abo pho keha mthi, abo pho kchangma khe se ongphi thanngmo no. Abo bai no tre disa wo sraddho ni program rao joigo rao khe phi ye, bom le tongsa ha na khe. Abo ma program pai ye para brouh rao hingmai ni abo le hing ye, aro ni houhgra zagra rao, Kisun pha ata pho pola ha suhruh phi ha, bung pho sa le montro rao mai phi ou. Chubu sumo ni mthi bung satmo khe, tolo siksom bai matam, khuntuh blai. Bo no touh ye thephi pho arpho hamphi ou, kchang hing saphi ou. Khe bosa bosa mthi le gbangma no khna thanng mi abo gotona ongmo bai. Abo ni pai se ano para ni cheha rao bakhlai ye tuilai ja na khe. Phut khe se 1 ghonta 20 minute rao se ong nai, asuh khe souhphai ri amsa. Anando Bazar souhphai ye, hospital wo thanngma Madhusudan Pasong rao bai sa khe. Khe Anando Bazar wo khe mthi se kroi phigra anti venom se. Hing khe abo chini Dinodoyal Prabhu song brang dol phai ye amo, ano naiphai khe bini mataji bai call khe sa mi bung no. Khe bini khe mobile se gothe ya, ang tong khe nosto ong tham krai ye. Abo khe aini mobile bai se call khe rana hing, bihih no call khe khlai thing yo se bihih sasa jam kau no. Ro Gosiram wo se tuikhlai phai nai sti, are hing ye. Bung khe aro nurse khe phi tong ja ou, Dinodoyal Prabhu ni mataji. Idaning bung pho ISKCON no dikha mai phi ye, His Holiness Bhakti Ananda Haridas Goswami Maharaj thing yo dikha mai ye, bung pho ri jamo Dhanistha Devi Mataji. Bung call khe sa ye, phaikhlai di hing ya khe chung rekhlai tang le ha. Aro bung no jai jai khe sophi ye doctor rao bai check nai ri ye, mthi rao kma rao. Hospital wo toingphi ya mani brao ni quarter wo se nang thannglai ja ha brao. Aro brao seba khe ruh ye, betha khe, phaimai ye ma tong ja ha brao no jai khemo rao mai ye. Khe brouh gbangma rao no phai malai phai ja ou abo. Hoha honai aro thu se ma tong phi ram song ha. Brao mai mui song chári yo, ma yo duty thannglai phi ja ou. Bsai bo dogai ri phi ja ou, are khe onglai tong jang ba. Are pho no khakchang ye brao no asirbad mai ri ja ou aini khaphang ni. Brao poribar tre kaham ong naima brao no seba khemo rao ma rao. Khakchang ye ma tong ha, are khe no, ta khe susto ong phi thanng ja ha na khe ang pho. Khakchang ha joto no, bo aini video no nai ye keha suh pho upokar mai ja khe, abo no aini bo video banamo samung chuh mi ang ma choung ja ou. Khe joto brouh bodeima bipod wo ta klái ja thou, Probhu ni thing yo ang prarthana khe ja ou. Joto susto kaham khe ye, sori kaham bai Probhu no Isor no pao ya dei khe ye, joto bai sainglai ye, kaham tonglai pai nai, Hori nam no pho pau ye tonglai nai. Khakchang ha joto no, Hare Krishna. Khlum kha.